основа предположить, или может у вас даже информация, что часть этих людей тут в Германии могут совершить противозаконные действия, в том числе против оппозиции, против прочего. То есть, может, вы скажете, есть у нас причина, основа беспокоиться насчет этих людей, или они все мирные, хорошие, законопослушные граждане? Тут, в Германии. Нужно понимать одно. Чеченцы, которые с Германии или с Европейского Союза, получившие статус беженца, которые ездят в Чечню и возвращаются оттуда, я вас уверяю, нет ни одного человека, который не берет на себя определенные обязательства в случае необходимости выполнить ту или другую акцию. И таких много, да, которые ездят туда-сюда? Да. Именно вот те, которые с плакатами стоят, да, вот эти люди и есть те, которые ездят туда-сюда, они выезжают, они все пособия там, или же даже рабочие места, которые они здесь занимают, то есть последние 10, 15, 20 лет российские спецслужбы перевели обеспечение, материальное обеспечение своей агентуры, они возложили на страны, где эта агентура пребывает. И в частности, сегодня это и происходит. То есть мы платим своих шпионов из немецкого бюджета. Из немецкого бюджета вы финансируете российскую агентуру, которая в любой момент может предпринять. Ассаламу алейкум, добро пожаловать всем. Я бы хотел от себя добавить пару слов насчет высказывания Ахмеда Закаева. То есть Ахмед Закаев пытается что-то взять под контроль, зная, что война уже проиграна, поэтому делает как бы последний вздох. В общем, Ахмед Закаев на самом деле является дезертиром, по любым законам он должен попасть под военный трибунал. То есть сейчас пытается каким-то образом своими словами угрожать, это на самом деле является угрозой. То есть он хочет помешать тем чеченцам, которые ездят в свою родину, то есть пытается делать какую-то помеху. В общем, считает себя каким-то, я не знаю, диаспором или президентом, то есть несуществующей какой-то республики, государства, я не знаю, придумал себе какой-то Бичкерии, Кичкерии. То есть я хочу сказать мнение людей, которые живут в Европе. Вот Закаев Ахмед, это требование оставить чеченский народ в покое. Ты уже начал как бы угрожать чеченскому народу, живущий на территории Европы. Потому что люди хотят жить мирно, работать, поехать домой, приехать и жить в мире с другими национальностями. То есть вы не даете людям покоя. Такие, как вы, из-за вас Чеченская республика была в таком бедствии. Из-за вас погибл наш народ. Все из-за вас. И вы, не стыдя, еще пытаетесь что-то придумать, то есть навязывать что-то на кого-то. То есть придумаете вся эту пропаганду. И также хочу напомнить некоторых недопонимающих людей, что Закаев и такие организации у нас немало. Есть у нас, например, Ацуев Аслан, есть у нас Тумсу Абдурахманов, есть у нас Халитов, Джамбулат. И все такие организации, то есть сверху они не так видно. Те, кто хорошо их знает, вся их система, он только поймет. То есть они ведут, конечно, с местными властями очень аккуратно свою политику, вернее, пропаганду на самом деле. То есть, на самом деле, и это у них такой хитрый ход. То есть, они держат местные, то есть, молодежь, именно даже можно сказать, народ, живущий в Европе, они держат их под страх. То есть, люди боятся их. На самом деле, люди их боятся что-то сказать или что-то. Потому что люди, живущие здесь, живут среди них. Поэтому они боятся. В общем, наше требование – оставить чеченский народ, живущий и в Чечне, живущий и в Европе. Өже кежіре, асен нохчимата айырду, өсен маттан сол оғыз нохчимата атты сон. Хажалтан, дүниена қашду, таған вай нохчик амма, мух келдағанду, хан келдағайтынду, вен халық цаға арилмаш, вай халық телефон цағыл, яқи цағыл, я уман қиятан бош берг, цахули қиятан бош халық вәлістек цағыл. Вай на самом деле, бажы санны делайынду. Или что? Оғыз бажы бой и санны лелі дуай.
تندلا ووري دايش لا سالا ووتجا برز دي إنا أورشتو دق وي تندلا إنسا يورو ما قاعدي غيلوي تورنين عادي غيلوي وي أورم تغلجا وي دوتي خاديشتو وي أورم يجابو دايم وقبو يدايم وقتونا يأورم ما اتحش يبقى بلا بقى بنا حايو دين حايا قندو ليلشو از دايم وقع واش عينو خز دوت دي شيك دوت شي دولو ديش يأورم ويغات جلدي وانتم بنا تندل وي تنجانش في الدار ديشتو دقشا إلا يبلا يبوخ شويقوات خادا ينعدا غاية ديز قيدوهم دات قيدوشو تندل ويا زكاة وعمدي بو إسان يوشوش تمسو قيتا مس إذر يقر شنو يوز وقناخي بو طاقام عدت طاقام شو تانا طاقام تعقير مشتوش اش وقع بقلا كيجير خوي شو قيرش بو قير كيجير خوي قير بقينش قير شو قيرش بو زان مت اش تقع ديردو اش ويح تعوير هو الشيء ويروش سول تعتق شو داي صعبي شي تعير يوم داش شو ملش عيد الخوردو تنديلا استغن ديلز دويبو اس هو قامد حاجينيا تسين خلر استغن تيشالدو سونا просто так تدوزن سون قخيه چته كودو عجلتان هنتم تعرفتان داليدا دول شو شيء مخدح شيء قام ديك داغيت شيء قوما بيدن ديل دو عرب له ليل بوش بول وجري سيدي ناش يبيرق ياها يلا متك بيتن باتش اوتسل سيدي ناش والله وبالله وتالله بوس هنت اشليوش يبيرق يمخ خلشي تغينا أسا بريساقا يوش دقتي يعوش أس ليلين بيرق ما يوز إيش تنداغ زياقا مخلجي بوغوي إيش مخ دلاح إزوين تاني يوريش هنت تنتخينا وين يوريش وي مو управлять الله داج مسكوا مو управлять هنت بيوي تحتو إشتات سوماشن قينا دات وقيت نادات هنت سيوي أوتومان تحت قيت بيش بلش إنزري ترمي الحال دات إيش دا قينا إيش ليلوش دول أطول داقت إيش يقن يول قدات تغنى أتوجري شيء مخدوعة أرابل تقليل دوخشاشال تغن تطوي توخي شوش وشون إيش ليلوش ديك بقل تعمدمت شون تعاوتن ليل ما بوش غير شو إيش حوش البوليتيك بقل تعمدمت توخي شوش وين خيرو كده خيرو شو بحندوش أدل دون دقة مدو شو بحندوش إيش ليلين يولو إيه بوليتيك بحندوش إيش قام بروست هلك دينا هنتي يهوق يورا معكادول قام بروست دات اشتلات وبدروتش نايدغيتش قيتش والحمد لله إذا مدورش دو شو خين يوغل مدورش دو إدو إشتي بدروتش نايدغيتش دو شون غا تانا وي بويد حق بو ورا تقدو عن صح تصدى قدا شي طبوخ يتبغيتش والش موي اش لو يقولوا شو دقي دي زين يحدات تحتان صعبو شو شنو دنشن بو بشبو احوي زيت вообще لا شو вообще شو хую я هو تقطان شي دايما كتا وقتازم كويت بوش وتك شي تا حدوش هم حد يلاتش ايشين كيخ حد يلاتش حت تا تدو قدو اشو يتاغو شو ده كن هغان دا جايت انتو تا بروبليم يلاتش ناغان قيتش ياخدو شنو خلق بال تغلر قويت اش اتح خلق مو غلجي ميكش ناو خلق قويت اش اتح دقي قندل ناخدو شو توم هيتسكيون يخش دو تومن إيش خلق أش ديون ديلوشيل هر خلق أش ديلوشيل بوليتيك تون ديلا هرهما قوس مية هرهما تاخوري تحت بزودوش خيل ما ديز ديون دال مغلح اشتدع ولا ويحور دوي بقدر يقدع دوي إن شاء الله الرحمن أتوزي سيلا والش الله دال وي مخكن بيدي خيل الله دال حيق الله الوين حين الله الوين دين الله الوين الله دال وين برتسع بويل الله دال وين قلبي أخش قلبي لش دال نس بويل وي وات ديماك وزن ديلاح يغاد أقاد يغس الله قي تاعت وما قاش بويل وين يتوم بحشول الله دال شاد يحونا نيقح بسن يدعقاش ليون نيقح دال يتلقي اشتمعش دو سنديلا دق بركة الله سلطان وي مخ ديك الحمد لله خاصة بو يطيب مخ دا ولن ديل رزق وتبدي سيلا والش الله دال سن يخح مل والش الناخل ديل رزق الله دال عارش ديل وين اخ ما سيلا الله اكبر ماشي على العديك